Alhamdulillah ketemu lagi di channel YouTube Cablak Wadidaw malam hari ini di bulan suci Ramadan yang penuh berkah. Musik main dong. Main. Iya, jangan diem aja lo, ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong. Backsoundnya yang enak kayak yang ini gimana ya? Enggak, yang biasa jalan. Oh. Iya. Nah, alhamdulillah mic pakai jatuh lagi. Di bulan suci Ramadan ini banyak kegiatan-kegiatan yang mungkin buat teman-teman viewers-viewers Cablak mengisi kekosongan di bulan suci Ramadan. Salah satunya di kalau malam gini orang nih lagi pada sibuk nunggu saatnya datangnya sahur. Nah, buat teman-teman viewers Cablak, kebiasaan apa sih di bulan puasa ini menjelang sahur? Orang kan ada yang menunggu datangnya sahur itu, ada yang mengisi kosongan, ada yang tadarusan, ada yang ngeronda, terus ada juga yang mungkin punya kegiatan lain yang jelas kegiatannya yang positif. Ya kan? Nah, kalau lo misalnya nih kan lo pemain musik nih, ya lu main mah organ main-main aja, Oh, iya nggak usah kelihatan muka lu, ntar lu terkenal. Orang kelihatan kita. Iya. Nah, lu apa sih selama bulan puasa kalau biasanya kebiasaan lu apa nih? Kalau misalnya nunggu bangun sahur nih ngapain lu biasanya? Tidur. Tidur itu namanya bukan nungguin. Bangun sahur berarti tidur. Oh iya, bangun sahur tidur ya. Iya. Iya. Nah, makanya buat teman-teman viewers Cablak, Cablak pengen tahu nih apa nih teman-teman yang biasanya dilakuin, kan orang tuh biasanya kan bulan puasa itu menjaga emosi, ya kan? Iya, benar. Menjaga puasa itu. Lu sono apa lu? Eh, Musa. Puasa. Orang puasa menjaga emosi, temen gua kagak. Kok enggak? Lah itu ini yang di depan. Itu dia puasa jaga perumahan, bukan jaga emosi. Itu satpam. Satpam. Lain. Semerikit itu. Iya, lain. Seriti itu namanya. Maksudnya bulan puasa itu kan kita harus bisa menjaga hati, Oh. terus menjaga emosional, menjaga stabilitas yang mengganggu batalnya puasa. Kayak tadi ente kan tadi nanya orang itu di bulan puasa itu misalkan lagi apa? Lu main-main aja sih terus ya. Lagi nungguin sahur ngapain gitu kan, lagi nungguin berbuka ngapain. Kemarin teman saya diomelin masa lagi nungguin buka. Lah, orang kan nungguin buka itu bagus, berarti dia kan kegiatan ngabuburit namanya. Iya, dia kan saya tanya, "Bang, lagi ngapain?" "Lagi nungguin buka." Lagi Ya. nungguin buka sambil ngopi. Itu namanya PA. Wah, ini kata Najib Beken, wah nyindir gue nih. Kok dia masuk sini sih? Urusan Bang Najib. Kok, apa jangan-jangan Bang Najib yang di perumahan depan ya? Ya, yang jelas kan itu banyak orang melakukan kegiatan di bulan suci Ramadan ini banyak. Nah, itu kan membatalkan itu. Kalau buka telepon gitu. Iya, ya kan. Jadi banyak orang yang melakukan kegiatan-kegiatan. Seperti teman saya ini, dia kan bermain musik. Lagi sibuk namanya bulan puasa itu apa sih namanya ya? Menunggu sahur ya. Jadi kegiatan. Nah, kalau GP TV Mata News ini salam buat Mpok Ella dan Bapak Wandi apa nih, Putu Jaya Mustafa. Ada. Terus ada Ke depan nih, si Arsa minta deparan rokoknya tuh disuruh pulang. Depan mana? Ini apa sih, ini lagi live? Oh, lagi live ya? Iya, lagi live. Ini live ya? Tuh iya, dia katanya gue security Taman Melati ini mic jatuh. Enggak, Bang. Maksudnya gini, kita nih kan bulan puasa itu misalnya abang nih sebagai keamanan security, ya kan, Bang Najib Beken misalnya selain itu misalnya punya kegiatan, gue lagi live. Ya, misalnya orang apa nih buat teman-teman viewers Cablak di bulan puasa ini menjadi kegiatan, misalnya bertadarusan di musola, ya kan, terus apa lagi ya, melakukan puasa itu misalnya ngeronda, itu kan banyak. Nah, buat teman-teman apa? Tahajud. Tahajud ada waktunya. Ya, ada ya. Ya masa tahajud jam 8 habis sholat tarawih tahajud gimana sih gitu kan? Ya, nah ini selamat, terima kasih buat Najib Beken, ada Shot on Channel Karawang hadir. Salam hormat, selamat menjalankan ibadah puasa. Nah, di bulan penuh barokah ini, bulan puasa ini banyak kegiatan-kegiatan positif. Nah, kan masih ada tradisi tuh, ya kan? Orang bulan puasa. Motor kan kenyala ini. Habis bensin ya. Ada pakai motor gue ini kuncinya. Mana? Motor kagak nyala. Lu musik jalan-jalan terus. Ini, nah. Kurang kenceng. Oh iya. Nah, ya gitu. Ada bisa. Bisa. Ya. Jadi gagal fokus lah. Ya. Jadi kan banyak nih, misalnya ada nggak sih di teman-teman viewers-viewers Cablak selama bulan puasa itu, misalnya di tradisinya yang ngebangunin sahur, ya kan? Ya, ilah berisik. Ada ngebangunin sahur itu yang pakai gerobak, ya kan, keliling kampung, pakai beduk. Itu masih ada dengan dia bersalah sahur, sahur, itu kan. Masih nggak nih teman-teman viewers Cablak di daerahnya masih seperti itu? Karena itu kan selalu tradisi juga ya. Tradisi. Jadi tradisi masyarakatnya dengan kental. Karena memang kalau aromanya bulan puasa itu banyak orang melakukan kegiatan untuk membangunkan orang sahur. Misalnya kalau di daerah daerah lu daerah mana namanya? Sawangan. Sawangannya mana? Sawangan Utara. Sawangan Utara itu daerah mana? Sawangan Depok. Depok. Iya. Ya, Sawangan tuh Sawangan Utara sama Depok kan namanya ada apa Meruyung, apa Bojong Sari. Sawangan Lama. Sawangan Lama berarti belum jadi dong. Iya. Kabupaten Eh, Lama. Udah duluan. jadi, maksudnya Kabupaten Lama. Hancur duluan. Iya. Nah, pakai beduk Bang Cablak masih ada di daerah Kampung Jalan Baru. Oh, ini iya. Berarti kan masih ada orang yang ngebangunin sahur tuh keliling, anak-anak muda sekarang tuh cari kegiatan. Jadi pada nongkrong-nongkrong yang nggak bener bulan puasa, ya nggak? Benar. Iya, kadang-kadang kan bulan puasa itu sebagian orang ada yang anak-anak muda tuh cuma buat tangkrang tongkrong, ya kan, di pinggir jalan, tapi malah mengganggu, ya kan, mengganggu orang. Tapi ngebangunin sahur juga kita lihat waktu juga, ya kan, lihat waktu jam berapa harus bangunin sahurnya juga, ya kan. Jangan belum waktunya ngebangun sahur jam 12 udah bledak bleduk bledak bleduk, itu kan mengganggu istirahat orang juga, bener nggak? Iya, benar, Bang. Betul. Nah, ini ada juga dari kalau di Kampung Grogol masih ada Cang, sekeliling pakai beduk sampai sekarang. Jadi seperti itu ya. Di kampung saya anak-anak tanggung, oh itu kan anak-anak tanggung banyak mencaplak di Lebak Bulus, Kampung Kapuk tuh, ya kan banyak kan, Bol? Apaan? Iya, kalau kan ini banyak orang tuh teman-teman Nur apa Nurel kok dihapus, ditarik? Kok ini pesannya ditarik nih? Oh, Nur. Mulur kali, mulur. Enggak, kalau ditarik berarti kayak kolektor dong, nggak bayar-bayar pesannya. Ya kan? Terus ya betul Bang Cablak, bangunin warga sahur pakai beduk. Nah, kan Oh, iya. misalkan kan daerah itu punya kebiasaan masing-masing, anak muda cari kegiatan. Cari kegiatan misalnya bangunin sahur pakai beduk keliling. Itu kan salah satu tradisi juga tuh. Nah, iya, tradisi yang kalau ngerokok nggak apa-apa kali ya kalau di ini ya? Mau apa, Nah, itu iya. mah bebas. Bebas ya. Bebas ya? Bebas kalau ada rokoknya. Kalau nggak ada rokoknya bingung juga. Jadi ini buat teman-teman viewers-viewers Cablak Wadidaw, nih Egi Ahmad Fauji rame bener Bang Cablak. Wah iya. Iya. Kita selalu rame karena kan kita daripada kita sekarang ada di studionya Kiki Jigo. Jadi buat teman-teman viewers Cablak yang pengen tahu alamatnya studio Kiki Jigo, itu alamatnya di Jalan Raya Rawadenok. Yang mau mixing lagu boleh, ya kan? Yang mau diterkam suaranya bisa. Apa suara terekam? Itu yang dijadiin lagu. Kok dijadiin lagu? Maksudnya direkam kali? Iya. Iya, diterkam, macan dong. Bekasi hadir. Ya, di Bekasi ini kira-kira ada Yoyo Bekasi ini, apa sih di Bekasi itu kegiatannya buat anak-anak muda atau orang-orang di sekitaran caranya ngebangun sahur? Apa mungkin ada tradisi khusus gitu Iya. misalkan? Misalnya tradisinya misalnya bangunin sahur dengan cara di WA grup gitu. Bangun. Ya, selamat oh ya, Rahmat trompet senior kita Indramayu hadir. Ini pemain trompet ini. Oh, Bang Rahmat. Rahmat ya, Bang Rahmat trompet di Indramayu. Indramayu, Kang Rahmat sehat. Sehat, sehat. Masya Allah, sehat walafiat ini Bang Rahmat Indramayu. Kemarin kita sempat main ke sono sama SW Musik. Alhamdulillah sehat Bang Rahmat. Jadi dia ini Bang Rahmat ini serakah loh. Kok serakah? Ya, dia kan main trompet juga, Terus? Nyervis trompet juga, ngejual trompet juga. Iya. Ini yang disebut tukang trompet. Tukang trompet segala. Mungkin Bang Rahmat di Indramayu caranya ngebangunin sahur itu pakai trompet. Jangan-jangan. Iya, bisa juga kan? Iya, pakai trompet kan. Nah, jadi kalau di komen trompet ya? Hah? Di kamar mandi gua main trompet Lu main organ organ aja lu main situ ya. Jadi bisa aja Bang Rama tetet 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 bisa juga ya. Eh, puasa baru 2 hari bibir udah jeblek. Bang, ada Bang Saiman ya, kadang-kadang Rizky juga pada bawain kolak sama asinan Bekasi dikirim ke musola. Oh ya, misalnya di musola nih pakai mic ya kan, di musola sahur, bangun bapak-bapak, ibu-ibu sekalian yang belum pada bangun, silakan pada bangun-bangun, ibu-ibu rumah tangga, ibu-ibu calon rumah tangga, bapaknya nggak mungkin bangun karena bapaknya tinggal makan doang. Orang baik, Pak RT bawain kolak ya kan. Benar, Wah, benar. Emang di sini juga begitu. Jadi kadang-kadang misalkan kayak bawain kopi buat kan soalnya kan mereka tuh bangun sahur begadang tuh, Bang. Begadang, ya. Begadang. Hmm. Ada yang tadarus. Tadarus. Ada yang tadi organ, main aja sama organ lu. Abang pada ngerokok sih apa gimana? Yang ngerokok emang. Lu mau ngisep? Gimana? Ngisep rokok. Pantat gue lisah. Ya gitu, orang daripada nih sebatang buat matahari. Oh, iya. Jadi artinya cara-cara orang ngebangun di sahur itu beda-beda. Beda-beda. Iya, mungkin dengan orang bersolawat bisa ya? Bisa. Ya, bersalawat ya, dengan bersalawat bisa assalamualaikum warahmatullahi, misalnya salatullah, salamullah ala toha rasulillah, terus salatullah salamullah ala yasin habibillah, sahur sahur ada, benar. Terus juga ada, maaf Bang Cablak, tadi dihapus salah dikit ya, masih ada yang bangun sahur ada remaja tanggung. Maksudnya kalau tanggung gimana sih? Remaja tanggung itu mungkin maksudnya remaja-remaja di bawah sumur kali ya. Kelelep dong. Itu yang masih kecil maksudnya. Di bawah umur. Lu sebenarnya main organ, main gitar sih lu? Orang saya main keyboard mah. Iya, boleh main gitar di sini biar muka lu kelihatan, lu sini aja. Iya. Musiknya jelas musiknya jangan yang udah terkenal karena nanti kena copyright. Iya. Ya. Jadi gitu. Misalnya Kiki Jigo, misalnya dulu kalau ngebangun sahur dengan caranya sendiri. Iya, benar. Aji Betet, yang penting mah ada yang tidur ya Bang, jadi enak banguninnya. Oh iya. Ini yang paling penting. Iya. Orang bangunin sahur yang paling penting adalah ada yang tidur. Karena kalau nggak ada yang tidur, siapa yang mau dibangunin? Sama kayak orang bersuami istri ya. Iya. Ya, suami istri. Kalau misalnya suaminya tidur, kalau nggak ada istri, nggak ada yang bangunin. Iya, begitu juga istri kalau tidur nggak ada yang bangunin. Cuma lebih banyak itu biasanya istri yang ngebangunin suami. Iya, jadi suami tahu-tahu bangun aja. Iya, kan pakai cara juga ya. Kayak orang bangun sahur kan pakai cara juga tuh. Iya, Bang, semua itu ada caranya. Yang bangunin Eh, suami. mainnya biar bener apa? Biar kelihatannya keren nih buat Jadi caranya beda-beda ya. Beda-beda. Ada istri cara ngebangunin sahur, ngebangunin suami. Iya, ada yang dicolek, ada yang dielus-elus. Elus-elus, ya benar. Jangan lagu yang terkenal, biasa aja mainnya, jadi ini biasa. Enggak, lu nyanyi wow, nyanyi apa Tarzan lu? Penting mah nyanyi, Be. Iya. Oke. Jadi seperti itu. Jadi banyak tradisi-tradisi orang kampung yang caranya ngebangunin sahur. Emang dia kadang-kadang nih dulu tuh di zaman dulu itu ada orang bangunin sahur, gue sempat ngalamin juga. Nih aneh nih, ngalamin juga. Bukan pakai speaker, Lah, pakai apa? Pakai beleduran. Petasan gitu. Enggak, beledur yang dari bambu Oh, yang tuh. bambu. Wah, Iya, benar, itu beleduran supaya orang mau bledur, bledur gitu kan ada. Nah, seperti orang kan kalau misalnya ngabuburit main bledur-bleduran, terus ada yang ngabuburit jalan kemana-mana. Cuma zaman sekarang ngabuburit sekarang agak ya sebutnya apa ya? Harus jaga mata juga. Emang kenapa? Ya kadang-kadang orang ya pada ngabuburit, ya pada nongki-nongki, Oh, cewek-cewek gitu kan. Jadi timbulnya Kiwi. Banyak mata-mata kita jadi agak jadi apa, banyak yang kegoda juga takutnya. Benar benar benar. Jaga mata juga. Dan di sini juga, kalau di sini nih, di tempat saya nih. Jadi kalau habis pada orang sahur terus sembahyang subuh, nah habis subuh tuh pada jalan-jalan. Oh, gitu. Dulu mah mak gue bilang kalaunya bahasa mak gue dulu, oh habis sholat subuh puasa kita sport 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 ya sport, padahal mah lari pagi ya, lari pagi ya, lari pagi sport sport. Kalau di Sasak Panjang bangunin sahur pakai apa, Bang Cablak? Biasanya kalau bangunin sahur itu pakainya tergantung, ada yang pakai jengkol doang, ada yang pakai tempe. Bukan makannya, caranya. Eh, tapi ada orang bahasa seperti itu. Masih ada Bang gitu? Cablak, malam bangun sahur pakai apa? Oh iya, nanya Iya, gitu nanya ya. gitu. Bang Cablak, artinya gini kan, Bang Cablak bangun sahur pakai apa atau makan apa? Nah, itu ada juga. Kalau di sama gitu. Tapi ada juga Bang, dulu mah kata Bang Haji Betet, dulu mah bangunin sahur sambil ngintip. Sambil ngintip ujuk dah kacau. Ada juga itu. Ya mungkin dia nih Aji Betet kali. Ah, jangan-jangan ini Aji Betet yang waktu itu ngintip bareng saya. Bisa juga ya. Itu ya kembali ke hati masing-masing. Ya cuma kan namanya orang tadi gue bilang cara ngebangun sahur beda-beda. Tiap daerah itu punya tradisi masing-masing. Ya kan? Tapi ada juga yang cuma sekarang kan memang udah teknologinya udah hebat. Orang bangunin sahur lewat sosial media, Sosial misalnya media. grup WhatsApp gitu kan. Kadang-kadang kalau misalnya grup WhatsAppnya nggak berbunyi, WhatsAppnya ngebangunin kita. Kadang-kadang seperti itu, beda lain-lain. Oh, WhatsApp membangunin kita. Ya kan kita biasanya kalau bangunin orang tuh pakai grup WhatsApp. Nah, kita yang nggak bisa bangunin, WhatsApp bangunin kita. Oh, langsung. Ya, makanya buat teman-teman viewer cablak, masih tersimpan gak sih hal-hal unik? Itu kan unik ya. Unik artinya itu adalah salah satu kebiasaan orang zaman dulu seperti itu dulu ya. Pekalongan hadir, piye kabare, Lambang Sulaiman, mudah-mudahan sehat, selamat menjalankan ibadah puasa, tambah barokah di bulan puasa ini. Amin. Walaupun kita sekarang tidak boleh mudik, tapi banyak orang pada pulang kampung. Lah, bagaimana sih? Ya kan orang bilang di bulan Lebaran sekarang tidak boleh mudik. Tapi pulang kampung? Boleh kali. Boleh. Iya. Makanya banyak orang cara pulang mudik itu sekarang banyak caranya. Pakai kayak zaman-zaman Aladin dulu kan. Kok, Pak? Ya kan dia kan pakai terbang, pakai karpet Oh, di atas, karpet, iya, iya, karpet, benar. karpet terbang bisa itu ya. Kembali lagi ke materi. Jadi apa sih kebiasaan apa aja sih yang biasa nih buat Abang Noni Caci Babe yang ada di viewer Cablak, Mas, Akang, Uda, Uni, semuanya, Teteh, ya. Selama bulan puasa ngebangun sahur dengan cara apa? Alhamdulillah apik Bang Cablak, si macan kumbang makannya kembang. Kembang. Cablak macan kumbang, makannya kembang. Iya, makanya jadi apa ya? Ya kembang lah gitu ya. Nah, di Pekalongan ini ada Mas Lambang Sulaiman, kok goyang ya? Ada musik lah kayak. Iya. Mas Lambang Sulaiman di apa tadi? Di mana? Di Pekalongan. Pekalongan. Di Pekalongan itu apa tuh Mas? Biasa kebiasaan ngebangunin sahur tuh di Mas tuh dengan apa? Apa dengan keliling orang pakai mukul-mukul panci atau beduk, Kentongan. Kentongan, kentong lo nggak pakai ngan. Kentongan. Kentong aja. Kentong aja. Kalau ngan itu bohong-bohongan loh. Misalnya gini, tuh itu bohong-bohongan. Oh, mobil, mobil-mobilan. Mobil-mobilan. Plastik. Plastik. Bohong. Jadi bawa pakai kentong ya. Kentong. Tapi nggak enak juga pakai ngan ya. Apa-apa kalau nggak pakai ngan kurang enak ya. Iya, seperti itu. Jadi banyak lah kegiatan-kegiatan orang. Ini dari tadi musiknya nggak bener biar kelihatannya keren kan. Ini kenapa? Jangan lagu udah terkenal ya. Enggak kena. Iya, lagu lu aja. Iya. Emang nggak bisa lagu yang terkenal. Aduh. Ya emang Bang, ya untuk mengisi mengisi bulan Ramadan ini kan karena emang kalau kita sering dengar kan bangunin sahur itu katanya mendapat pahala, Bang. Karena mengingatkan orang untuk bangun sahur dan takut kesiangan. Nah, banyak emang itu tradisi di bulan Ramadan tuh selain bangunin sahur, berbuka menjelang berbuka puasa atau ngabuburit juga itu unik-unik kadang-kadang, Bang. Ya kadang-kadang Daerah. memang ditunggu-tunggu. Ditunggu-tunggu. Justru emang yang bikin kangen tuh kadang-kadang yang begitunya itu. Iya. Kadang-kadang kita bulan puasa baru juga puasa sehari. Eh, ntar ngabuburit yuk. Ntar buka bersama, padahal puasanya baru sehari ya. Ya itu memang jadi tradisi orang banyak. Bangun sahur pakai apa adanya. Kalau di Pekalongan Pak Cablak kadang-kadang pakai toa di masjid. Oh, yang misalnya sahur, bangun, bangun. Mas-masnya semuanya bangun, bangun, ayo pada bangun, silakan. Ya, oke. Iya. Jadi tradisinya masing-masing. Cuman kan ada juga mungkin orang bangunin sahur itu misalnya selain dengan apa tadi, teknologi ya, dengan Teknologi. mic itu kan hacker itu sudah maksudnya udah modern lah. Tapi ada juga kayaknya ngebangunin sahur itu dengan cara yang Tradisional. Tradisional itu kayaknya kalau nggak pakai itu nggak lengkap. Iya, emang benar, Bang. Nah, Kayak di sini aja kan. Nggak, rambut tuh biasa aja. Ya, nggak usah. Iya gitu. Keliling ya. Iya, kayak di sini aja kan sebenarnya kayak saya pernah ke Jakarta. Jakarta itu kan kota gitu, Bang, hitungannya ya. Tapi itu tradisional-tradisional, cara-cara tradisional masih masih banyak. Oh, Gitu, masih ada, dipakein. masih dipakai. Ya, karena kan orang juga kangen ya. Ya iya. Apalagi di Jakarta itu maaf kadang-kadang terlalu berisik juga, orang ada yang suka, ada yang tidak. Ya mohon maaf kan. Seperti itulah. Jadi nih buat teman-teman viewer Sablak Nah, baru sini dong. Ya, Oh, ya, dia oke, lagi oke, mau nyanyi. bikin Oke, dia oh, itu lagu catatan saya. Hah? Baru ya? Baru. Ayo, oke, tuh, baru sini biar. Ah, enggak, sini aja. Ya, oke, siap. Nih kita punya lagu baru dari Tar dulu, kan promoin dulu. Kita dari grup coba-coba dari studionya Kiki Jigo. Najib Beken, Bang Cablak, saya pernah ngalamin lagi keliling bangunin warga jalan rame-rame. Dia beramai teman teman saya jalannya merem, tapi dia nyampe juga ya. Oh, dia bangunin sahur kan, bangunin sahur itu jam 2, mah mungkin masih ngantuk, makanya jalannya sambil merem gitu. Ngigo kali. Iya, oh gitu, Bang Najib Beken, Jurnal Kolong, Bang Cablak apa kabar sama Kiki Jigo? Kita ada di studio Kiki Jigo. Lagi apa, Bang Cablak? Kita lagi apa ya? Kita lagi iya. Ya, jadi kita lagi cerita-cerita kebiasaan selama bulan puasa, bangunin sahur dengan cara apa? Ya, maksudnya dengan cara apa? Oke, yuk, yuk, tuh, dua, tiga. Asal, enggak, suara lu dari. Ah. Ya. Assalamualaikum. Kami datang ngebangunin sahur. Banyakin ibadahnya, banyakin puasanya. Na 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 na. Itu mah lagu itu. Enggak lagu itu loh. Bang Cablak, konten misteri dong, Bang Cab. Oh iya, Jurnal Kolong, Bang Cablak, coba dong konten misteri. Oh. Ini udah misteri banget tempat kita. Iya. Ini kurang angker juga. Coba coba coba, lu ikutin gua. Gue nyanyi. Oh, iya. Assalamualaikum. Kami datang bangunin sahur. Ibu-ibu semua bangun. Makanya kalau bikin lagu itu bikin dulu biar nggak kita nggak kagok, kogek. Coba dulu dah. Coba. As salam. Ah, ini as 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 as. Nah, segini nih nadanya nih, segini nih. Kolong misteri, ayo, Wan, ayo. Ah, semangat terus ya, Bang Cablak, sama-sama. Ini Jurnal Kolong adalah dia bikin konten misteri yang ketemunya yang misteri-misteri. Ya, kita kan mau, sebenarnya kita juga mau bikin konten misteri. Iya. Cuma karena bulan puasa ini setan katanya pada diketin. Nah, kita Oh misteri iya, sama siapa? iya. Setannya juga lagi libur ya. Ya, Jurnal Kolong, ya juga kita mau bikin konten misteri. Iya. Katanya kalau bulan puasa ini, lu nyanyi terus aja. Ya, katanya kalau bulan puasa ini bener setan-setan pada diketin. Iya. Ya, dan memang di bulan puasa ini setan, jin itu takut sama tukang permaks. Kok tukang permak? Iya kan, di mana-mana dibacaan permak jeans. Jin ini maksudnya lepis. Iya, permak jin. Besok saya bikinnya permak iprit. Assalamualaikum. Kami datang buat bangunin sahur. Ibu-ibu semua bapak, jangan lupa bangun sahur. Assalamualaikum. Kami datang bangunin sahur. Mari bersama-sama bangun sahur agar kita sehat dan subur. Lah, oke, Bang Cablak coba-coba sama teman pelawak senior dong, seperti pelawak sekarang yang lagi training. Insya Allah. Sebenarnya kita juga pengen banget collab sama teman-teman pelawak, cuman karena kita juga pendatang baru, kadang-kadang kita bukannya tidak mau, kitanya mau, cuman kita enggan, takutnya dia tidak mau juga, ya kan? Apalagi kita pendatang baru. Mudah-mudahan minta doanya dari Lambang Sulaiman. Iya. Iya, walaupun Ya, kita tapi sebenarnya nggak menutup kemungkinan juga, Bang. Betul. Karena kan Bang Cablak ini punya prinsip. Oh, iya. Kalau orang lain bisa, kenapa harus gua gitu? Kalau orang lain bisa, kenapa kita kagak? Gitu dong, salah Bapak ini kadang-kadang. Ya. Ini Jurnal Kolong penelusuran pengen di warteg sama warkop, Bang. Kaki melayang di situ. Itu namanya bukan kaki melayang. Soalnya tedeng-tedeng, anda nggak nyampe ke bawah. Jadi layan kaki doang. Iya. Iya, survei membuktikan di bulan puasa ini adalah, di bulan suci Ramadan ini adalah orang hobi makan bedanya nggak jauh. Surveinya. Nggak jauh gimana tuh? Ya misalnya kebiasaan orang kalau buka itu misalnya 30% 30%. minum. Es atau es campur timun suri. Dingin-dingin dan manis. Dingin manis, 30%. Betul, benar. Sisa Ya, 20% 20%? Itu orang suka makan goreng-gorengan. Oh iya, benar, goreng-gorengan campur lontong kadang-kadang. Ya, dan 50% yang orang suka makan siang. Mindo. Ya kan survei membuktikan di bulan puasa itu orang ya kan 30%-nya makanan minuman es. Minuman es dia manis. Ya. Yang kedua itu goreng-gorengan, 50%-nya pengen makan siang gitu ya. Ya, kalau ngomong-ngomong masalah di bulan suci Ramadan ini, banyaklah kegiatan yang harus kita lakukan. Bang, itu main gitar apa sih, bete banget ya? Bukan bete, dia sengaja mukanya gua nggak tampil di sini, takutnya lebih terkenal di Enggak, maksudnya tuh BT itu singkatan, Bang. Apa? Botai. Ya udah. Kita lagi rasain aja. Iya, maklum lah. Ya, kita lagi ada di studionya Kiki Jigo yang ada di Jalan Raya Rawadenok di gang apa? Gang Makam Pule. Nah, ini Nah, ini. dari nama gang itu kan udah angker kan. Iya. Warga itu nama 62. warga 62, nggak jauh sama goreng. Gorengan, iya. Iya, sama warga 62, benar, itulah seperti itu. Jadi sekali lagi buat teman-teman viewers Sablak, jangan lupa di komen, like, di subscribe. Ya, bulan puasa ini banyak cara orang untuk melakukan namanya apa? Tradisi, Banyak tradisi menjalankan puasa ya. Ya, dengan ngebangun sahur, ada yang dengan melakukan bangun sahur dengan keliling, dengan memakai gerobak, tapi dengan apa, membawa beduk. Terus ada juga lewat di musola, di masjid dengan pengeras suara. Ya, karena memang bulan puasa itu yang orang paling ingat itu adalah momen ketika sahur dan buka. Betul. Itu tuh dua momen itu yang bikin Yang lain kangen. dong, itu udah ada itu yang lain, lu nggak, ah, gimana sih yang lain tuh? Siap Bang Cablak, sukses sama konten lucunya. Mudah-mudahan kita lucu. Amin, Amin, ya. Karena kita juga kadang-kadang kalau ngeliat di TV orangnya itu juga ya. Iya. Padahal di Indonesia ini banyak orang-orang lucu, Banyak orang lebih pintar, talenta-talenta talenta-talenta hebat. Ya, rezeki semuanya dengan ngatur. Kembali lagi ke permasalahan pertama tadi. Permasalahan tadi pertama adalah banyak tradisi orang melakukan kegiatan ngebangun sahur dengan cara apa mereka membangunkan sahur. Banyak caranya. Banyak ya kan caranya banyak, ada yang memang dengan speaker. Ah, sampai ada loh di kampung gua tuh orang saking memang udah tradisi dia bangun sahur pakai speaker itu, pengeras suara itu tua lah ya. Sombok. Nah, di rumah sendiri itu bikin. Oh, bukan di masjid atau musola? Ya, tapi di rumahnya sendiri. Oh. Itu gua dulu begitu. Oh iya, Bang. Iya, bukan orang lain sebenarnya, itu gua. Ya cuman karena pengen orang, oh iya, karena kan memang bulan puasa itu segala sesuatu hal yang kasarnya baik dilakukan itu akan diterima banget. Walaupun bangun sahur, Allah, Allah. Cuma kadang-kadang banyak orang juga yang kadang-kadang katanya merasa terganggu. Iya, dengan kegiatan-kegiatan seperti itu. Ya apa gimana nggak ganggu, bulan waktunya bangun sahur jam 12 sudah teriak-teriak gitu kan. Ada. Emang gua kesemutan. Bilang di jongkok ya. Ya seperti itulah buat teman-teman viewers Sablak, mudah-mudahan semuanya sehat walafiat dan selamat menjalankan ibadah puasa. Semoga pandemi COVID-19 cepat-cepat berlalu. Amin. Bulan puasa ini kita berdoa bersama-sama. Pokoknya sehat selalu, berkah Sehat selalu. Lah, berkah. Kira-kira apapun yang kita nikmati di bulan puasa ini, cara apa kita memakan, apa yang kita makan, yang namanya buat ibadah. Walaupun kita cuman makan sama nasi, sama sayur sop, sama goreng ayam, itu udah berkah banget. Itu mah enak. Hah? Itu mah enak. Itu mah nggak, harusnya nggak ada kata cuma. Kan cuma itu kan belum ada. Cuman apa ya? Oh, cuma, Cuma terinspirasi. Misalnya kita makan sama nasi aja nih, sama garam. Tapi kita cuma membayangkan di depan kita itu ada sop ayam, ada goreng ayam, ada sop daging, itu kan bayangkan. Iya, enak. Gitu, ya kan? Karena muka lu di belakang nggak kelihatan. Ya, sebenarnya bukan nggak kelihatan. Kenapa? Emang dia tidak mau menampilkan. Sok gitu sebenarnya. Ya kan? Dia sok banget gitu. Orang-orang pada pengen masuk ya. Dia enggak. Iya. Ya itulah emang kadang-kadang orang jelek tuh harus punya kesadaran tinggi. Oh, yang tinggi gue dong. Gue udah sadar banget ini gue jelek, gue tinggi nih. Iya. Ya seperti itulah. Lagi semoga terhibur. Mohon maaf ada teman saya Kiki Jigo, dia juga punya channel Kiki Jigo. Tolong jangan di subscribe. Di subscribe dong. Gua dulu. Oh, iya. Enggak, kalau kita kan kadang lagi promosi di sana. Ayo minum kopi, gua rasanya nikmat, enak. Ya, itu mah kan iklan. Udah biasa. Padahal dia juga belum tentu ngopi. Belum yang tentu iklan ngopi, ya. Yang iklan itu kan iklan. Artinya semua kesadaran kita masing-masing. Anda like juga kami merasa bangga. Apalagi di komen, apalagi ya malam kalau kita dengan cara live kita seperti ini karena keterbatasan. Iya. Karena emang Bang Cablak ini terinspirasi dari beberapa channel sukses yang apa, yang peralatannya tuh semua standar. Jadi Bang Cablak pengen mencoba, ah, gue pakai alat standar aja nih. Siapa tahu aja. Ini standar. Kalau nggak pakai standar, ini rubuh. Bukan motor. Tunjang, tunjang. Tunjang. Bahasanya artinya tunjang itu adalah bahasa bahasa satu kelompok daerah atau lokalan kampung atau daerah. Tunjang artinya Tunjang. Tunjang itu ganjel bukan sih? Bukan, kalau ganjel itu misalnya ada mobil mau mundur lagi ganjel. Tunjang itu artinya apa ya? Kalau tunjang, rumah rumah nih doyong atau miring, ditunjang itu apa namanya ya? Oh, biar nggak Ditahan ya, ditahan. Tahan, penahan. Penahan. Jadi Penahan. Tunjang itu penahan. Contohnya nih, Kiki, pur pisang udah doyong. Tolong ditunjang noh, jangan sampai rubuh. Oh, Oh, ditahan. Ditahan. Berarti Penyangga. Oh, iya. Penyangga. Bisa nggak penyangga? Tahan, tahan sih lebih. Oh iya, lebih Jadi tahan. Tunjang itu bisa diartikan sebagai penahan. Penahan. Nah, misalnya ini nih, ini kan ini diri nih doyong nih tuh. Nah, mau jatuh nih. Jatuh, ditahan ya, Ditunjang, ditunjang, gitu ditahan. Tuh, ya kan tuh, gitu tuh. Jadi Kalau nggak tahan lapar, tunjang juga. Ah, udah mah. Disanggah tuh, disanggah kata Bang Nah, Kutot. bener, Bener kan sanggah, disanggah. Bener. Tunjang. Tunjang itu bahasa lokalan. Jadi juga cuman ada juga tunjang itu makanan kan. Juga tunjang. Jadi kita makan makan penahan ya, penyangga. Ya, itulah banyak bahasa. Ya, masalah bahasa nanti kita bakal bahas lagi lah. Ini aja masalah sahur aja dulu. Nah, kita mau nanya yang baru masuk nih ada Bang Kuton. Bang Kuton. Bang Kuton, kalau di daerah Bang Kuton itu kebiasaannya, tradisinya apa? Ngebangunin sahur dengan caranya gimana? Nah, Bang Kuton dari mana nih asalnya? Ya, dari rahim orang tuanya lah. Enggak, bukan maksudnya bukan itu. Daerah, daerah asal, asal. Main apa? Main Dulu, dulu, dulu. Main aja itu pakai keyboard biar kelihatan jangan sepi. Iya. Oh. Nah, itu. Oh. Oh. Oh iya, nggak apa-apa lah. Yang penting balas. Lagunya cuma ngedesah gitu doang. Nggak apa-apa. Dewiku. Aduh. Nah, oke. Dewi. Dewiku, judulnya Dewiku. Oh, Dewi. Ya, jadi ini buat tadi Abang siapa? Bang Kuston ya? Halo. Bang Kuton. Oh iya, Ya. Bang Kuton. Ini di daerah Bang Kuton ini apa nih? Kebiasaan tradisinya ngebangun sahur di sana. Iya. Nah, Mungkin ada tradisi khusus, ada tradisi unik setiap bulan Ramadan. Tapi ada tuh di suatu daerah orang ngebangun sahur tuh anak-anak kecil pada keliling, ada yang ya apa sih? Pakai suara doang misalnya, bangun, teriak-teriak bangun, teriak-teriak gitu ya. ada. Cuman dia keliling-keliling kampung, keliling kampung. Dan di sini pun, Bang, ini kadang-kadang nih kalau lagi beduknya lagi nggak ada di daerah saya, itu kadang-kadang tuh suka bawa perabotan rumah, Bang, buat digetok-getok. Yang penting berisik aja kata dia. Oh iya. Nah, emang waktu itu beduk yang nggak ada lagi ada acara gimana? Emang nggak punya sih. Iya. Itu kalau ngomong bawa perabotan, ada kan orang suka jualan kelontongan ya? Iya. Kayak bakul, kayak panci gitu. Itu suka ada bahasa. Ada orang kabur dari rumah apa diusir bininya atau kan ada ya. Ya, Bang Kuton, salam dari Ragunan, Bang. Kalau di mari mah bangunin apa bangunin Orang sahur sahur. Bisa pakai keliling bocah Beberekan. berekan, beberekan. Beberekan, iya. Oh ya, bangun, bangun, beberekan. Teriak, teriak. Beberekan artinya, nah ini bahasa bahasa Betawi lokalan juga, beberekan artinya teriak-teriak. Teriak, Contohnya nih, Ki, ada orang mau bangun sahur, hah, nggak pakai speaker, nggak pakai beduk, dia cuma beberekan doang, teriak-teriak. Nah, itu kan. Kas apa nih? Haji kasih kaos bae, Bang, itu yang main gitar ngecat baik ketahuan dah ada Oh, lu jangan main handphone aja, lu ketahuan lu. PO. Iya. Ada Holil Ebunyang. Nah, ini Ebunyang nih. Ebunyang. Ebunyang deh. Ebunyang itu bahasa Ebunyang tuh artinya apa? Ebunyang itu kaget ya atau Kalau ebunyang sama ebuseh sama apa beda? Beda. Beda ya? Sama, sama. Hampir sama. Cuman pengucapannya Oh. Buset dah, ada gitu kali ini. Ebunyang kemana aja lu? Oh. Oh. Tapi artinya hampir Artinya sama. Hampir sama bisa juga ya. Kan kita ngebahas sahur ini. Iya. Nggak apa bahasa sih. Iya, lambang Sleman, Bang Cablak. Dulu aku sebelum bangun sahur cari cari buah dulu yang musim keliling kebun di kampung. Oh, kalau di sini ada dulu kalau misalnya musim duren, nungguin duren jatuh. Oh iya, Ya, benar, ada benar. juga. Banyak lah. Ya, Ya, seperti ya itu. nggak apa-apa, yang penting mah asal jangan di kebun orang aja. Ebuyang. Ebuyang. Nah, Ebuyang. itu ebuyang apa ebunyang, Bang? Ebuyang. Ebuyang. Ebuyang deh. Ebuyang. Oh, iya. Ebunyang deh. Emang beda-beda sih ya orang kadang-kadang gitu ya. Pokoknya seperti itulah. Mungkin Bang Hoel Ebuyang ini dia punya arti dalam namanya tersebut. Iya, benar. Ya, artinya di bulan suci Ramadan itu banyak cara orang melakukan ngebangun sahur dengan caranya masing-masing. Bang Cablak sahur sama apaan, Bang? Ya, alhamdulillah sampai sekarang belum terpikir. Oh, karena memang pilihannya banyak ya. Karena bingung apa yang mau dibeli. Oh, karena ini Ya, duitnya nggak ada. Ya, duitnya belum ada. Ya. Kirain karena selera makan. Ya, sebenarnya kita nih live ini ya kali aja deh yang ada yang peduli. Ya, pokoknya kirim kemarin transferannya. Ya gitu ya. Ah, tuh kata Hoilil Ebu yang mau dibawain nggak? Mau, Bah. Kira-kira Abang mau bawain apa, pecak ikan, apa ikan tongkol goreng dicabein, atau terong dicabein, apa nih kira-kira dibawain kemari? Ya, kita mah bersyukur aja gitu, misalkan Abang mau yang nggak usah yang mahal-mahal lah. Nah, iya. Ya, sop iga misalkan, sate itu ya kita mah lagi terima aja. Enggak, kalau misalnya iga kambing enak, iga sapi enak. Gue takutnya nih iga kucing ini. Ya. Mod out lah. Emod. Bahasa Betawi. Emod artinya lembek. Lembek. Ya, misalkan zaman dulu tuh, "Ki, anak itu masih kecil, baru 2 bulan, jangan pegang palanya, palanya masih emod atau masih lembek." Oh, Oke. iya benar. Junan Junaidi Une mau sahur datang aja, Bang, ke rumah. Datang. Kita mau datangnya kemana dulu ini? Iya. Ke rumah siapa dulu? Ya, ini kita nanya lagi nih. Nanya ke Junaidi Une. Ya. Bang, di daerah Abang misalnya ngebangun sahur dengan caranya gimana? Apa keliling anak-anak muda atau gimana nih, Bang Junaidi Une? Terus kalau Bang Cokai Coki, Bang, sahur di luar ya? Iya, di luar. Iya. Di restoran gitu kan? Enggak, di luar rumah. Oh, di latar. Di latar, klik-klikan. Latar artinya adalah depan rumah. Ya. Nah, ini kalau emak saya dulu, Bang, suka ngomong latar bukan latar, Bang, tapi jog-jogan, Klik-tikan. Ya, riktikan. telah jog-jogan. Iya. Eh, Kibo, ono jog-jogan depan, balak banget, sapuin ki. Oh, Nah, itu depan maksudnya halaman kan? Halaman, lebih kerennya bahasanya halaman. Kita kan bahas masalah bangun sahur ini. Ikan sepat digoreng nengok. Oh, jadi pada goreng kepala dia nengok gitu tuh, ingat ya, melengking ya. Kalau kalau di restoran tuh ikan gurame terbang. Iya, Nah. benar. Gurame Indosiar. Gitu. Ini ngomong-ngomong ikan sepat. Iya, sepat. Ada cerita nggak? Sepat tidak sepat mungkin harus dibalas. Aduh, 4 kali 4, 16. Iya. Ini goyang dulu ya. Iya. Iya. Lu main lah gitar biar jangan kosong. Dulu baru ngasih. Enggak, ini aja, piano aja itu biasa backsound, ya apa aja biar kelihatannya keren. Mati. Kalau di kamu saya ngebangunin sahur, sahurnya pakai WA, Bang. Iya, sama seperti tadi. Misalnya bangun sahur dengan WA. WA-nya jalan. Atau misalnya kalau misalnya kita tidur, WA-nya yang ngebangunin kita. Oh, itu jalan sendiri. Enggak belum. Eh, ngapa lu? Oke. Enggak, katanya mau ada makeup. Kata Bang Kuton gini, Bang Kuton, Bang, ujug-ujug apa? Nah, Ujug-ujug. ujug-ujug itu artinya tiba-tiba. Oh, contohnya. Contohnya nih, contoh begini. Masa lo, oh, ini Bang Kuton, lah itu bocah kagak diundang kagak apa, ujug-ujug datang kemari. Oh, Tuh. tahu-tahu datang. Tahu-tahu datang, tiba-tiba datang. Oh, iya. Kalau nggak salah seperti itu. Ya, kira-kira kalau kita bikin konten pakai bahasa-bahasa lokalan bagus gak sih? Iya, kadang kan emang bener, Bang. Iya. Kayak saya aja sering dengar orang ngomong, cuma saya kadang-kadang ini artinya apa ya? Iya, belum paham kan? Iya. Iya. Dan kita pun yang kita pelajari adalah seperti itu. Cokai, entak anu. Nah, entak anu tuh. Entak anu artinya entak anu. Nah, lu entak anu apa menurut lu? Entak anu. Ada contoh kata-katanya nggak? Iya, entak anu. Iya. Entak anu emang bunyi begitu. Oh, apaan ya? Misalnya? No. Si Tapi. Hah? Tapi. Tapi. Kok tak anu tapi? Tapi. Itu banyak artinya, tapi bisa. Ya, tapi Ya. bisa ya. Tapi bisa bisa gini. Kok dia bisa begitu gini, tapi ya entah anu ya. Entah anu emang kadang-kadang bocah begitu. Oh iya. Kadang-kadang bisa. Kadang-kadang. Iya, kadang-kadang misalnya gini. Itu kenapa sih si Kibol orangnya suka minum kopi dicampur kuah bakso? Buset. Emang tak anu kadang-kadang bocah suka begitu, kadang-kadang suka begitu. Atau kadanan baik ya kan? Kadanan. Kebiasaan ya. Kebiasaan. Tak anu itu kebiasaan, kebiasaan. Kalau nggak salah seperti itu, Pol. Tapi sebenarnya kayaknya itu tergantung Ucapan. Tergantung situasinya juga. Oh, sikon kadang-kadang. ya. Banyak sekarang orang paham bahasa Betawi zaman dulu. Oh iya, banyak. Sebenarnya bukan bahasa bahasa lokal disebut ya. Iya. Bang, kalau Hoil Ebuyan, kalau saya sahur nonton Bang Cablak dijamin kesiangan. Ya iya, itu bukan bangun sahur. Nah, insya Allah nanti kita bakal bahas tentang masalah bahasa-bahasa. Bahasa. Cuman kita harus konsultasi juga kalau salah. Tapi memang cara pengucapan aja tuh dari nada ya. Iya. Nada pengucapan itu bisa beda-beda. Nada terus dampingan kata yang berikutnya kata itu gitu. Bang, saya mau tanya, saya mau beli baju Lebaran, tapi ora punya duit, biji mana, Bang? Oh. Bang, saya mau beli baju, Dia mau beli baju Lebaran, tapi nggak punya duit. Gimana? Bisa, walaupun Anda mau beli baju Lebaran nggak punya duit bisa. Kira-kira? Caranya, Bang? Ganti, jangan baju Lebaran, Baju apa? Baju baru. Oh, iya. Kan dia mau beli baju Lebaran, Baju Lebaran. Baju Lebaran. Baju Lebaran nggak punya duit Nggak kan? punya duit kan? Nah, berarti Jadi ganti baju baru. Berarti besok jangan beli baju Lebaran, tapi beli baju baru. Iya, Oh. jangan Insya Allah baju punya Lebaran. duit ya? Punya duit, insya Allah lah. Kan dia iya punya duit pasti. Jangan pada bekiak, ya Bang. Kiak-kiak. Semuanya, jangan pada berantem. Oh. Jangan bekiak-kiak bae lu jadi orang. Iya. Jangan pada berantem, pada ribut, bisa itu. Bekiak ya. Di sini misteri banget, apa-apa bunyi ya. Apa-apa bunyi. Ada Ramona Juwitasari, Bang Cablak paling kocak. Aduh, alhamdulillah ada Cablak, ada Kiki. Eh, nama lu siapa sih dia? Anu, Mupli. Mupli, Mupli. Enggak, yang terkenal itu enggak terkenal. Mupli mah kan dulu anu tukang nyolong sendal di masjid. Ya emang iya. Iya. Iya, Ramona Juwitasari Juwita, jangan lupa di like, subscribe, dan di teken loncengnya ya. Amar Sopian, sehat, Cang? Alhamdulillah sehat banget ini. Ada Bang Kiki Jigo, ada gue tuh manggil lu supaya mainnya bener, jadi Supaya jadi backsound. Biar jadi backsound. Backsound, backsound. Dari tadi kagak mau jadi, ya bingung mah aneh. Kagak dantak. Kagak dantak, nggak jelas. Jadi balik lagi ke bahasa. Eh, apa? Sahur. Tapi gimana sih? Sahur. Nah, ini kan lu daerah Sawangan nih. Lu biasanya kalau makan sahur itu pakai apa? Nasi. Pakai nasi. Oh, dia kalau makan sahur pakai nasi ya. Nasi. Kalau kita pakai mulut ya. Iya. Iya, gitu ya. Ahmad Sofian sehat. Alhamdulillah sehat. Encang juga sehat. Cang Ahmad Sofian sehat. Semuanya. Mudah-mudahan semuanya sehat. Nah, itulah sebagian kebiasaan orang selama bulan puasa. Trik caranya orang untuk ngebangunin sahur. Banyak cara. Banyak cara orang cara ngebangun sahur. Yang jelas di bulan puasa ini tetap kita harus jaga kesehatan. Utamanya tetap apa ya? Artinya kata orang kan kalau bulan puasa itu napas mulut manusia itu bau bunga kasturi. Iya, padahal kan Itu kira-kira bau apa dah? apa embun loh. Padahal jarak jarak handphone ke mulut jauh, sampai embun loh. Iya, malu-malu luar biasa. Ya, tolonglah kasihani kami. Ya, ditonton terus saya. Jadi biar kami cepat dapat duit. Saya baru dapat berapa dolar ya. Ya bohong nggak sih? Yang jelas kita pengennya sih tujuan kita menghibur. Benar. Menghibur orang. Nah, sekali lagi, apa sih kegiatan orang di bulan? Oh iya tuh, Bang Kuton udah tadi. Apa tuh? Ramon Juwitasari sahur santap ditarik lagi. Ramon Juwitasari pesannya ditarik. Kalau aneh sahur sama sate buaya, Bang. Siapa tuh? Ramona. Ramona. Sate buaya. Emang ada? Enggak, dia ini emosi sama salah satu pasangan yang disebut buaya. Jadi karena emosi disebut sate buaya. Oh Gitu. iya, misalkan kayak ada istilah buaya darat. Iya, sahur santai bareng baraya. Baraya itu keluarga, saudara, Oh, iya, sebaraya, iya. sadulur. Iya. Kalau nggak salah ya. Iya. Kalau nggak salah. Baraya, iya, sempet inget sih. Iya, Kedenger. iya. Ada dulu baraya grup dangdut. Cuman hilang begitu saja. Berarti Sunda itu ya? Iya. Baraya itu Sunda ya? Baraya itu Sunda. Sunda kalau nggak salah. Kalau tidak salah, takut kita salah kan? Mm-mm. Iya kan, takut kan. Ya seperti itulah di bulan teman-teman bener cakep. Oh iya, kita memang berdua udah cakep, alhamdulillah. Bukan muka kita. Maksudnya tuh yang tadi kita omongin tuh bener. Oh, kira kita cakep. Bener kita udah girang aja gue, biar kata cakep. Ya salah kan emang jarang-jarang kita ya. Iya, emang kita tuh kadang-kadang dibagi duit sama dikata cakep, mending dikata cakep. Ada Zulkifli Akbar sahur, sahur, sahur. Ya, Bang Zulkifli Akbar. Zulkifli Akbar. Kalau daerah Abang itu kebiasaannya apa, Bang? Cara ngebangun sahur dengan apa tuh, Bang, di Bang Akbar ini? Junaidi Une, kalau saya sahur apa nih? Liwet, Sama Bang. Liwet, Bang. Oh, liwet. Jadi liwet mana? Lu mau pulang liwet mana? Bukan. Itu lewat. Liwet tuh maksudnya makan nasi yang di ini loh, Bang. Dimasak? Iya, Iya. emang dimasak. Iya. Di daun tuh biasanya ya, kalau ngeliwet tuh ya. Ya kagak, masa mah tetap di panci atau di langseng, Oh, tetap. baru diaur di daun. Iya, maksudnya Jadi daun. gitu. Nah, ini kita aja. Iya. Ayo. Ya, kita aja dah. Tadi gue begini. Iya, belum bener-bener. Jangan ini dong. Enggak, ini emang ada ini nyala ya. Perasaan gua kabelnya nggak nyolok. Enggak, biar kelihatan ini. Oh, kayak podcast gitu ya. Biar kelihatan keren. Iya. Iya, biar kelihatan keren. Enggak, sini diri deh. Biar muka. Mana doyong lagi stand. Gara-gara belum sahur. Jadi ngambek. Ya. Ya kan itu. Jadi ih mau tinggian lagi. Ih, udah 47 menit ini kita live. Gue takut kuota gue habis. Enggak ya? Tolonglah beliin kami kuota. Ya kita minta kan boleh. Iya, boleh. Daripada nyolong digebukin Bener. orang. Ya. Mendingan minta, Bang. Oke, ini nggak ada musiknya. Makanya musik dong itu. Ditanyain musik tuh, Iya. ditanyain musik. Pakai piano aja itu. Nah, udah kecil dikit. Nah, oke. Ini musik slowan ada nggak slow? Slow, slow. Slow. Soalnya kan bangunin sahur takutnya tak. Yang slowan lagi, slowan Slow, lagi. slow. Itu mah kenceng. Itu mah dansa. Nah, udah cukup, cukup. Musik aduh ketimbang. Nah, ini jadi Nah, suasananya kafe ini. Kafe. Ramona Jutasari request Nangkalande, Bang. Kelade. Aduh, kita kebetulan emang gak ada musiknya. Kalau kita bawain lagu yang udah terkenal, karena takutnya kena copyright. Iya, kita capek-capek soalnya. Bang Cablak nyanyi dong sabun mandi. Jaja Miharja. Oh, Iya. kita sabun mandi. Iya, takut kena copyright gitu. Wih, Ipan Bahdim, Citayam hadir, Bang. Main bola nih ya. Citayam. Ivan Bahdim. Lemah-lemah masih main bola bisa gini mah. Enggak, maksudnya itu nama pemain bola. Oh, nama main bola. Bukan dia lagi main bola. Oh, iya. Ya, kan lu bilang main bola nih, belum tentu lah. Siapa tahu dia lagi ngeringkuk di pos ronda. Cipadu hadir, terima kasih Muhammad Bilal. Ma Muhammad Bilal, di daerah Cipadu biasanya kalau ngebangunin sahur dengan caranya gimana? Bang, Cipadu tuh mana sih? Cipadu itu Tangerang. Oh, Tangerang. Tangerang. Tangerang kalau nggak- ya Cipadu itu Tangerang, deket Cipadu, deket Ciledug. Oh, deket Ciledug sana. Ya. Apa? Kan di studio. Kain Busra kota Habis. habis. Kan di studio emang kagak ada wifi. Justru ini WiFi-nya kagak ada, belum bayar juga. Ini Pakai dibahas lagi. Iya. Udah. Ipan habis main bola di kasur tadi. Oh, main bola. Mungkin ini ya, bola takram. Takraw, Cakram. cakram. Takraw kan bener takraw. Cuman dia mah di rumah katanya main bola, bola apa? Di kasur. Di kasur jadi takram. Tapi sama-sama ngegolin juga sih. Oh, boleh juga kira. Ya, itu kan ngegolin juga. Oh iya udah gue masuk ya. Iya. Oke, bangunin sahur yang make beduk kebanyakan anak-anak kecil, Bang, bangunin macam. Oh iya sama, kebanyakan memang seperti itu. Itu termasuk kegiatan positif juga ya? Positif. Iya, positif. Karena kan Sebenarnya semuanya tergantung niat, Bang. Betul. Sama ini pejuang WiFi saya. Oh, dia dia pejuang WiFi juga. Oh, berarti kayak kemarin gua karena pengen bikin konten live, pengen pakai WiFi orang. Nah, terus di jalan tuh ada spanduk Apa tuh? ya, apa, bebas WiFi. Gua Free WiFi. Free WiFi, bebas. Akhirnya Tapi nggak nyambung-nyambung, spanduk ditulis ya. Iya, bebas WiFi. Tetap harus ada passwordnya, Bang. Oh, ada, Pak. Enggak, di spanduk kan ada bacaan. Oh, di pinggir jalan tuh banyak. Misalnya kita mau ke tempat kedai kopi, nyala kopi Kiki Jigo. Tuh, dia pasang spanduk di pinggir jalan. Ya, Ya kan? Minumlah kopi Kiki Jigo, bebas Free free WiFi. WiFi. Gua tempelin handphone gua, nggak ada Cinanya. Ya bukan di spanduknya, tapi di kafenya. Oh, di kafenya. Terus ada siapa lagi nih? Bang Cablak di rumah, Bang. Iya, di rumah saya. Bukan. Ini di studio. Di studionya Kiki Jigo. Jadi Kiki Jigo ini punya studio buat teman-teman yang pengen main musik atau isi vokal, Rekaman. Rekaman, recording lah bahasa kerennya. Ya, bangunin sahur lah, udah, Bang Cablak. Iya, ntar dikit lah. Emang jam berapa sih sekarang? Emang jam berapa sekarang? Jam berapa sih ini? Oh, baru 12.30. Kok mati? Kok mati sih ini? Baru 12.30. Yuk, ada siapa lagi di sana? Oh, udah belum. Bangunin sahur lah, Bang Cablak. Oke, siap. Nah, pada ngeliatin. Iya. Kaget. Iya, ngeliatin. Ntar Kemarin tahu jam kayak bini gue nih kemarin ya. Wah. Oh, gue kan biasa ada kalau bini gue tidur kan tuh lampu gue matiin. Oh, biar ini biar ada pules gitu. Iya, lampu gue matiin biar pules. Gue kasih tahu. Pas dia bangun, gue bangunin. "Sayang, bangun, bangun, sayang." Oh. "Kenapa sih jam segini bangunin?" Gue lihat jam gue nyala. Ya kan seneng kan gitu ya. Ada Ramon Juwita Juwitasari jam 00.32. Iya, terima kasih informasinya masih. Jadi terima kasih buat teman-teman yang udah gabung di channel YouTube Cablak. Wadidaw, yang jelas apapun yang dilakukan di bulan suci Ramadan ini selagi positif, lakukanlah. Ya kan? Deh, kumisnya nggak rata ya? Iya kok ini. Bang Cablak kalau di rumah rada kalem ya. Mana? Itu katanya Ipan. Bang Cablak kalau di rumah rada kalem ya. Iya. Iya, sebenarnya sih bukan rada kalem. Nah. Karena emang lagi nggak punya duit. Iya, dan terima kasih buat teman-teman. Mohon maaf, nanti kita lanjut lagi. Selamat menjalankan ibadah puasa. Semoga amal ibadah puasa kita diterima Allah Subhanahu wa Amin, ya taala. Allah. Ingat, tetap jalin silaturahmi. Betul. Don't forget me. Wih, artinya, Bang. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.